Mae'r fennau yn llawn bwyd môr amazing, a un o'r tysora mwyaf di oysters. Mae yna wely o'r cregyn awesome yma just dros y fennau o dre. Mae'n rili anodd ffeindio restaurant yn Caernarfon wan sy'n gwerthu oysters, a dwi'n meddwl mae hynna'n nuts. Ond o ddim fel o hyd, sti. Yn fama, yn lle mae'r crawn wan yn y 1890s, oedd hwn yn oyster saloon. Oedden nhw'n masif yn New York, masif yn Llundain, a oedden ni fy un yn drefyd, faint o cool dyna. Gwyddal oedd yn bia fo, Martin Conlon, oedd o'n siarad Saesneg, Gaelic a cofi, dwi'n lyfio fo. Oedd yn gwerthu oysters, cigars a booze, swnio fatha heaven i fi, ia. Oedd o'n fine dining, ia, twath da ni'n associatio oysters wan efo pobl cyfoethog a champagne, oedd pobl tlawd yn dod yma, pobl loaded, oedd pawb yn dre yn smasho oysters, a oedd nhw'n really rhad fyd. Adag yna, oedd pwys o oysters hannar pris pwys o beef, ond dathon nhw allan o ffasiwn ar diwadd oes Victoria. Chos fod oysters yn puro dŵr, oedd yna systema sewage yn cael ei roi ar wlau oysters, a nath yna lwyth o bobl ddal typhoid. Oedd Martin gorfod cau siop, oedd o'n annan llwyth o pres na 100 grand neu rhywbeth, a oedd o'n gorfod cau y oyster saloon. Dwi'n gutted, sy'n ei lyfio os yna oyster saloon dal yn dre, ond mae'r crawn yn pub bach cool am peint fyd. So fatha tribute i'r oyster saloon a Martin, dwi'n mynd i glwcio fersiwn fi o Bay Victorian yn iwsio oysters a beef. Yr OG surf and turf. Y cut gora beef i roi mewn pei ydy'r shin. Cut rad a really blasus. Mewn efo chydig o flawd, nionyn, garlic a rosemary fresh. Unwaith mae'r garlic a nionyn di swetio lawr, dwi'n tynnu bod dim allan, wedyn mae'n amser am y rw. Dechrau fo nob da o fenyn, a mae yna'n crafu gwylod y pot i codi'r bits nali na. Fewn efo blawd, a cwcio fo cyn adio stout Cymreig da a stock beef. Unwaith da chi efo greifi tew, rhoi'r cyd yn ôl mewn, a paid anghofio resting juices na, mae hwnna'n liquid gold. Taflwch un neu ddau o ddail be mewn, anchovies di torri'n fan, a chydig o tomato puree. A wedyn tip next level, nes i dysgu dyn Mrs Robaich post bach, 9 fe, oedd llech y bôn marw i fewn. So, mae hwnna, y marw na i gyd yn di toddi ffwrdd. Hein oedd y darnad fi a chwaer fi'n cwffio dan pan ni'n damcynio dy seili ti'n ein, pan ddyn ni beef stew, ia. Oedd yn neud y pot yn canol, o'n i straight am y bôn marw a sycio i allan. Yes! Iawn ta. Ceiad ar. Mewn i'r pop de. A dydd hwn byblo i ffwrdd rwan ar 160. Checio fo ryw 2 awr. Gweld lle dyn arni. Ar ôl ryw 2 awr, mae'r filling ma'n edrych yn stunning. Just yli ar y bôn marw na. Ond mae hwnna fatha lava wan, felly tra mae'n cwlio lawr, amser am y surf. Dwi yn really excited wan, ia. Yli beth ni'n mynd yma. Trysor y fennau. Oysters. Yes! So, ro'n i siecio rei heina. Rapio llawch ti mewn twal, so bod ti'n mynd stabio dy hyn. So, sy'n fyddai siecio nhw, di fewn i'r grŵf ar gwylod y shell ma. A dim mewn hardcore, dim mewn yn galad, just slow bach. A unwaith ti'n clywed y crack. Just rhyddhau y muscle o top y cracan. Ti efo oyster, y fennau, amazing. Mae yna eto rhywbeth yn connectio'r muscle i'r cracan yma a chef's perks, ia. Mennau oysters ydrig o'r yn y byd, ia, a mae'r liquid yna sy'n fewn o'n fod fatha stock cube y môr hallt mwyaf next level gyd i. Iawn ta, siecio rest o hyn. Ar ôl siecio pob un a wneud yn siŵr i beidio colli'r juice na allan onyn nhw, dwi'n sgreipio'r bôn ma roi mewn i'r pot a casglu gweddill yr esglyn ar dail be. Wedyn dwi'n drislo'r hylif morol na i gyd mewn i'r mix. Pan da chi'n platio fo fyny, byddwch yn hael efo'r oysters, ia. Mae pawb sy'n cael slice o bei yn cael tamad o oyster. Wan, mae sio ceiad oes, ond da chi'n isio wel fi yn ei pastry na, ewch online am y recipe, ia. I wneud pethau fwy next level, dwi'n rhoi asgwrn arall yn top y pei, crimpio'r ochra a rhoi eglos iddo fo. Wedyn, nôl mewn i'r popdy am ryw 1/2 awr, ta mae o'n lyflu a crispy.
Mae'r holl amser a love dwi wedi gwneud i'r OG surf and turf ma. O, mae gyd o werth o. O, pa'n adwll yna. Holy pastry. Wedja bach da, ie? O. Mwy o'r filling ma. Mae hwnna'n unreal hwnna'n di. Iawn ta, dwi'n gorau cael yr oyster, dwi'n bach o beef, y pastry. Ti'n be, o? Oedd y Victorians yn gwybod beth yn wneud, o. Old school surf and turf. Ond ti'n be, mae'n hen bryd. I fe fod yn new school. Come on, ia. Oysters Cymreig, beef Cymreig, stout Cymreig. Mae'r blas yr oyster yna, ia. A'r liquid yna, nathon ni fewn, so liquid y 6 oyster. Mae just dda, yn y cefndir, dim bach o blas y môr, ia. Dwi'n lyfio fo.